Костя диэн уолчаан олорбут эбитэ үһү. Кини истигэнэ суох майгытынан биллэрэ. Кыра оҕолору дьээбэлиирэ, дьэллик сылдьар Куки диэн ааттаах куосканы атаҕастыыра уонна тиэргэҥҥэ бөҕүн ыһа-тоҕо сылдьара. Тиэргэн ортотугар кырдьаҕас мас үүнэн турара. Бу мас оҕолорго футбол оонньуулларыгар мэһэйдиирэ. Биирдэ бу мастан сылтаан Костя мээчигин кыайан киллэрбэтэҕэ. Онуоха Костя маһы эрбээн кэбиһэргэ санаммыта. Доҕотторо ону үөрүүннэн ылыммыттара. Костя дьиэтигэр сүүрэн тиийэн эрбии аҕалбыта уонна ылыммыт соругун толорбутунан барбыта. Мас тохтооҥ диэн көрдөспүттүү кыычыгыраан тыаһаабытыгар оҕолортон хайалара даҕаны кыһамматаҕа. Костя маһы эрбээн сууллараатын кытары Эмискэ халлааҥҥа былыттар хойдохсубуттара уонна күүстээх ардах курулаппытынан барбыта. Ардах үс күнү быһа тохтообокко түспүтэ. Костя дьиэтигэр чуҥкуйан олорбута. Ардах тохтуур сибикитэ суоҕа. Костя бэл диэтэр Куки куосканы кини кугас кутуругун ахтыбыта. Арай биирдэ Костя дьикти түүлү түһээбитэ. Түһээтэҕинэ кини тиэргэҥҥэ кэрдиллибит мас турбут сиригэр олорор этэ. Эмискэ киниэхэ уһун бытыктаах кып-кыра оҕонньор тиийэн кэлбитэ уонна эппитэ: «Костя, бу маһы эрбиэ суохтаах этиҥ. Ол тоҕо? Бу мас хаһан эрэ аптаах этэ. Мин эйиэхэ тоҕо итэҕэйиэхтээхпиний? Тоҕо диэтэххэ, мин бу мас араҥаччыта буолабын. Уруут олус кэрэ көстүүлээх, силигилии ситэр, толору астаах мас этэ. Дьон кыһамньылаахтык сыһыаннаһар эрдэҕинэ махтанан элбэх үөрүүнү, үтүөнү бэлэхтиирэ. Ону баара улам-улам дьон маһы болҕойбот уонна көрбөт-харайбат буолбута, ол иһин мас хатан хаалбыта. Оттон соторутааҕыта эн бу маһы эрбээн кэбистиҥ, ол иһин ардах бөҕө түстэ. Ити айылҕа санаарҕыыр, ытыыр быһыыта. Онон айылҕаны харыстыахтаахпыт уонна ытыктыахтаахпыт. Маһы хайдах быыһыахха сөбүй? Бу аптаах сиэмэни ыл уонна күн тахсыыта тиэргэҥҥэ олорт. Үчүгэйдик харайдаххына, баҕар, барыта табыллыа. Оҕонньор сиэмэни биэрээт симэлийэн хаалбыта. Костя уһуктан баран, ытыһыгар туох эрэ баарын билбитэ. Көрбүтэ кырачаан сиэмэ сытара. Уол ойон турбута уонна тиэргэҥҥэ сүүрэн тахсыбыта. Долгуйан аҕай сиэмэни кыһаллан олордубута. Сонно тута ардах тохтоон, былыттар ханна эрэ күрэнэн хаалбыттара. Күн бастакы сардаҥата тыгарын кытары мас хамсыы-хамсыы үүнэн барбыта уонна көрдөрөн туран модун маска кубулуйбута. Бу Костя үйэтигэр көрбөтөх кэрэ маһа этэ. Уол көрбүтүн итэҕэйбэт курдуга. Кини үөрүүтүттэн ыллаан уонна үҥкүүлээн барбыта. Онтон ааһан иһэр Куки куосканы көтөҕөн ылан эргиппитэ. Бэҕэһээ эрэ күлүгээн аатыра сылдьыбыт Костя киһи билбэт киһитэ буолбута. Куосканы дьиэтигэр иитэ ылбыта. Кырачааннар киниэхэ утары сүүрэн кэлэллэрэ, уол тиэргэҥҥэ бэрээдэги көрөөччү буолбута. Костя маһын күн ахсын харайара уонна уу кутара. Сотору мас силигилии сиппитэ, онтон араас минньигэс астаммыта. Аптаах мас диэн дьон бары сөҕөллөрө-махтайаллара. Чахчы да оннук этэ. Отонун сиэбит киһи тута үтүө санааланара. Бу мас анныгар туох баар куһаҕан санаа симэлийэрэ, оттон сырдык ыра санаа барыта туолара. Ити курдук Костя олоҕор үтүөкэннээх сырдык күннэр үүммүттэрэ.